Oh, hello, welcome back to another video. Tunia hi golui thusim ngeitah sakhi malte ihin sei diu ahi. Hiche hi kahin sei got lona jeh chu ahile, golui thusim ahina bana jong class 9 thimthu le jaila a jong kichoi ahi jeh chun, simlai tampi in iphatchom diu deisahna jal a chu kahin sei got ahin, ave hon ana hetthem diuvin kahin tem uve. Tun sei tam talouvin athusim chu pan tau hite. Masang laiyin Sajang kiti kho khat ahin, Chonsing kiti naochaga genthei tah khat hi ana umin ahi. Ama hi aneo laiya patna anu le apa umlou ahitah jeh hin, genthei tah in ahung khanglen in, chule nulou palou ahi jeh in, agol apai neh le chah, agol apai umchan ho thangset le duchatnan adim jengin, agol apai ho chu mitlhi lhalhan ana ve jin ahi. Hitichun phat le nikho ahung che jingin, Chonsing jong chu ahung gollhang tan ahi. Ahung gollhan phat chun ahin vahdoh te chun, in tumsonna ahin nei tauvin ama jong achangin ahung cheng pan tai. Achanga achen vang chun, ijakai, tuikhai changsuh hihen lang, neh holna hihen lang, thingpoh ijakai chu abonchan aman achangin akibolin, ama dinga chun nopna himhim chu aum deh pon ahi. Hinlah mi noiya kon louva, athu thua chontheina anei tah jeh chun, tilsang chun lung-ol jepna vang anei tan ahi. Hitichun achanga achen kal kum ni kum thum jou hin, hiche Sajang gamsunga vadung len pang khat ahin lou avat tan ahile, hiche tuina a chengte chun aveuvin, achanga khosa ahi jeh chun alung ase lheh jeng tauve. Hiche jeh chun tuina a chengte chu ahung kihouvin ahile, achanu u Kimpha chu solpeh dingin phatsahna ahung kineito tauve. Chule achanu u chu iti solpeh ding ham ti thu chu ahung kihou kit tauvin ahile, Chonsing thang kam ahin sakhi in ga-oh le phante tin ahung kihou tauve. Chule sakhi pum lhingin oh henlang hile, Chonsing in a insah a inlhang khom tan tin, aneh jou diu ahitan, amal keuvin ga-oh le, pai ding lam alah intin, poh ding lam alah intin, alungdon manin inting jang amoh khai intin hitante. Chule, Chonsing umlou phat tengle, Kimpha chu mihem hung soh ji henlang, tui le thing chule, bu le me Chonsing dingin honpeh henlang, insung numei khat toh dingdol atoh jou tengle, sakhi mal chun gakikhaidoh kit ji le phante akiti tauvin ahi. Chule, nung tengle iham tia Chonsing in matdohna ahin nei a, ji dinga ahin dei jongle, kicheng paipai hon tante tin akihouto uve. Hitichun tuina te kiphatsah bang chun Chonsing thang kam a chun Kimpha chu sakhi malin aga-oh tan ahi. Alangkhat a Chonsing jong kinem tah in athang chu agave tan ahile, sakhi mal khat seh seh ana oh tan ahi. Ahitia sakhi oh louva amal seh seh oh ham tin alung adong lheh jengin, poh ding lam alah, pai ding lam alah, hitichun datmo tah in akoi koi in, ani lhah langin, kipoh maimai ding hitante tin ahin kipoh tai. Hitia Chonsing in sakhi mal ahin kipoh lhunglhung chun, a insah inlhang kou ding la agel thei pon, kou lou ding la nommo asa in, ajo jona in, inting a chun amoh khai tan ahi. Hitichun jingkho hung vah kit tan, Chonsing jong bu le me gangchel in akihonin, abu chun ho akichun tup chet in lou lam a chun ache tai. Chonsing apotdoh doh chun sakhi mal akhai chu nungah hoitah ahung kisoh in, chule neh le pon asop ngimsel in, tui le thing Chonsing dingin chun apoh kholpeh in, chule bu le me tuitah ahon chai phat in sakhi mal maman inting a Kimpha chu akikhaidoh kit tan ahi. Phat chomkhat jouvin Chonsing jong lou a konin ahung kile tan, insung avet le nidang toh abang tapon, tapsa avet le bu le me tuitah akihon minsa amu tan, tuithei avet le tui adimset in, thing avet le phatecha cha akitan tup chet chu amun, chule aponsil adil chen ho avet le kisop thengsel a phatecha kilhep tup ma, chule aponpha thengsel a kiphapeh ho amu phat in ama jong hitichun ahin sei tan ahi. Tunia khomiten eilungset khat in hitia hi eibolpeh hinte tin kipah tah in bu ane tan ahi. Chonsing jong an aneh jou jou hin tunia khoto tah a eihin bol, chule ka insung phatecha eihin hetupeh hi koi mong mong hitadem, kipa thu kasei nom e tin kholai a chun agahol le tai. Hitichun ban neicha in khomite chu agadong tan ahile, koiman kei kahi ati tapon ahi. Chuphat chun ama jong alung adong lheh jengin, alangkhat a chun akipah lheh jenge. Ajingin Chonsing jong lou a chun agache kit tan ahile, ahung lhun lhun chun jan hi abang mama chun ana um kit tan ahile, kipah le lunggim pumin bu chu ane tan ahi. Ama gel a hi khosung mi khat toh hin eilungset jeh a abol mong mong hinte ti chu agelin, mi jouse adoh vang chun koima amudoh deh pon ahi. Chonsing in kidang tah thilsoh umchan ho chu ahetdoh jou lou phat chun matdohna dingin thilgon ahin nei tai. Hitichun ajingin ama jong nidanga avaikon ngai bangin akondoh kit tan. Khomol lang agei gei chun vaikon ho umchan agah tho in, agah tuhsah in, hiche jou jou chun ama jong guhthim in ahung kile in, vetlhih ding chu ati tai. Konjih langa chun akisel in avelhih tan ahile, chomkhat jou hin Chonsing hi vaikon a ache mong tai ti ahet phat chun, sakhi mal chu nungah hoitah ahung kisoh tan ahi. Chuin hiche nungah nu chun Chonsing in chu ahin theh pan tan ahile, Chonsing in jong avet le hoi asa behseh jeng tan, aolchan agem in, phule helouvin kot chu ahongin nungahnu chu aman tan ahi. Nungahnun jong neilhan, neilhan tia apen jahjah jeng vangin Chonsing in nalha ponge, namin le nachenna mun hin seiyin tin adonge. Chuin nungahnu in jong kamin hi Kimpha ahin, kachenna chu lou koma tuinahte kahiuve ati tan ahi. Chonsing in Kimpha koma neilungsetna hile kathusei hi ngaiyin atin, ahinkho thusim chu ahin seiyin, keima hi kaneo laiya kanu le kapa ana thi tan, genthei tah a hung misuh kahin, tua jong hi genthei tah a cheng kahin, keiya ti ding sopi koimacha u le nao neilou beh kahin, neilungset inlang neikichenpi maitan tin kahung taotho jenge tin asei tan ahi. Kimphan jong adonbut in, chutia neilungsetna neingai monga neidei monga hile kada deh poi. Ahin khonung tengle nahet ding khat chu iham tia paonom kamnom nahin lha le vang, hiche ni chule ka in lama kakile jeng ding ahi ati. Chonsing in jong nasei jouse kanome, kicheng tate tin hitichun akinopto lhonin akicheng lhon tan ahi. Hitichun phat chomkhat jouvin Chonsing in jong ajinu Kimpha koma, na in lam uva che hite atin ahile, Kimpha jong anomin, aphai che ding natile jingle che jeng hite. Hinla iche tengle kapa in, tupa insunga nadei gil a inlang kipoh jengin ati teng, kaging gel louva pat he ap hip khep khat um intin, hichu kadei pen e tia nalah jeng ding ahi tin aseipeh tan ahi. Hitichun jingkho hung vah tan, Chonsing le Kimpha jong apate in lam jonin ache lhon tai. Alouna twipi na chu aphat lhon phat in lidum jeju khat panga ding lhon tan, Chonsing in jong hoilam ba hitam nachenna in chu tin ajinu chu adonge. Kimphan jong Chonsing jah a chunga vakulpi khu ga ven atin avet lai pettah chun twi lah chun achop lutpeh tan ahile Kimpha te kho chu alhung lhon tai. Kimpha sopite le Kimpha anu le apa in kipah tah in ana lem uvin, vohcha athapeh uvin hitichun aum lhon tan ahile ni gup ana chong lhon tan ahi. Ani sagi ni chun Chonsing in jong, Hepu, keini jong kasot behseh lhon tan, che kit lhon tange atile Kimpha pa chun, aphai, chutia che kit ding nati lhon tahle, ka insunga nadei penpen khat kilah inlang kipoh lhon tan atipeh tan ahi. Hitia ahung kisei phat chun Chonsing in a inneipi thuhil bang chun apute genggel a pat he ap hip khep chu ala in, Hepu, hiche hi keitoh kilom mo ponte tin akilah tan ahi. Apupa in jong, tupa, thilpha dang hijat um a chule sum le sel hijat pi um a, chupentah chu iding nati ham tia asei vangin Chonsing in, Hepu, hiche bou hi kadei pen e atin hitichun akisipchah kheh jengin ahin kipoh lhon tan ahi. Hiche pat he ahin kilah lhon vanga chu Chonsing in amanchah jeh ahepon ahi. Ajeh chu a inneipi Kimpha chun, hiche pat he man jeh chu ajipan hele, michaga ahi jeh in chonvalna hin nei khante tia aseipeh lou mong ahi. Hiche pat he chu thil kidang tah ahin, tulai a eiho pat he tabang ahipon, idei ingaichan eipe thei ahin, hijeh a chu iham tia Kimpha chun ajipa seipeh le, chonvalna ahin nei kha ding na chu ana seipeh lou ahi. Ideichat ingaichat aum teng ahile, isei a pat chu ihehkhum teng ahile hin atahtah a hung um ji ahi. Hitichun Kimphan jong a inneipu eibut phat in, jan in apotdoh in, adei angai jouse asei in ahe pan tan ahi. Amasan insang khat chunga vaihom haosate hiuvinge tin apat he chu ahe le ahi lhon tan. Chuin, in loupi tah khat sunga chengte nupa hi lhon inge atile ahi kit lhon tan. Chujouvin sum le sel chang le mim hao tahte nupa hi lhon inge tia apat le lhon chu ahe kit le ahi lhon tai. Chuin insunga lut in abukim tai tin ajinu jong ajipa koma chun thipbeh chan agolum kit tan ahi. Jingkho hung vah tan ahile, in thupi tah, lupna thupi tah chunga lum ahi lhon tai. Chuphat in Chonsing jong alung adong lheh jengin, lungdong tah in athouvin, pam a agapotdoh le, akho aveng ana kije tintun jeng tan. In vel avet le, sel le gancha ho alhai letlut jeng tauvin ahi. Chonsing jong hoilai a kaum kha hitam tin, lungdong tah in lungngaito pumin ajinu dong dingin insunga chun agalut tai. Ajinun jong ahin seipeh in, kho le veng namu jouse le gancha le in thupi sunga i um thei hi pat he kathumsah chun aboldoh ahi. Chule ven, gam le go, kho le veng ho hi nangma khochaga ho ahiuvin. Chule sum le sel nei le gou jouse hi eini a ahitai tin Kimpha chun ajipa chu aseipeh tan ahi. Hitia Kimpha in ajipa mi jouse aseipeh jou jou chun, khochaga pasal hon jatah in, inpipu tin ahung kihoulimpi uvin, abang loi khat in juchep ding le sa nekhom dingin ahung kou pan tauvin ahi. Ajinu Kimpha chun ijakai ana hilsa ahi jeh chun, haosa ahina chu tahsan man louvin, akou ho nung chu ajui pan tan ahi. Kum khat alhin masang sen, kiphalam tah in gamsung vai apon ahi. Agenthei lai nikho ageldoh in, chaga le genthei kahin, tua Pathen in loupina le lalna, nopsahna eipeh hi, Kapa chule kasopite toh mangkhom ahileng tia angaito kom le alhi asoh ji tan ahi. Hitichun phat chomkhat jou hin Chonsing le Kimpha in jong chapa khat ahin nei lhon tan, amin chu Tolboi asah lhon in ahi. Chonsing jong chapa khat anei phat chun ama jong haosapu mong mong in akingaito tan, nomtah in akhosa pan tai. Kei banga haosa len le nomsa ding aumpoi tin kholai junion bou ahung mah thah pan tai. Ajo jo nan nei le gou kakho kaveng ija lhasam ham tin inlam loulam hephalou khop in ahung um pan in, akho chagate koma ju hon uvin chang ija kisam ham atin, akho nupi ho a in a chang apoh khop in agapohsah in, ju ahonsah in in le lou adon tapon ahi. Eiho thucheh a lal ngailou lal anai kiti atho laitah chu ahi. Chonsing jong aval behseh phat in a inneipi in achapa asol in, napa gakouvin lang, hung hen lang bu beh hung kineh hen agatisah in ahi. Achapa jong alhai jel in apa chu agagou tan ahile, apa jong alunghang in, ana kineh hon tang, kei kama naneh hon ding ham tin achapa chu ahin sentho in ahin lesol e. Hitichun Kimpha in jong achapa toh lungneng tah in ni sagi chu apau chu anga kit lhon in, ahung lou phat chun achapa chu asol kit tan ahi. Achapa jong alhai jel kit in apa koma chun, Hepa, kanun hung in ati e, tin agasei kit tan ahile, apa jong chu alunghang in, numei thu kila poi e, nanu chu aum nom le ana um in tin, akile nom le ana kile kit tahen tin achapa koma chun ahin vailhah e. Achapa ahung lhun phat in Kimphan jong, napan ipi asei em boi, tia adoh le, achapan jong, Henu, kapa numei thu akila poi, nanu chu aum nom lou le a in lama ana kiche kit tahen ati e, tin asei e. Hiche thu ajah jah chun Kimpha jong alunghang behseh jeng in achapa koma, tahbeh a napan hitia chu asei mong mong ham, tin achapa chu athahdoh kit e. Achapan jong adonbut kit in, Henge henu, kapan asei mong mong e, ati tan ahi. Kimpha jong alai ana in alhase behseh in amoh kah tan ahi. Achapan jong anu kah amu mu chun, kanu hin eidalhah mong mong got hon hitante, tin anu koma chun, Henu, lungset tah in che hih ben, eidalha hih ben, tin ama jong kap levin anu koma chun atao tan ahi. Chuphat in Kimphan jong alhi ahin kitheh in achapa koma chun, Boi, kap hih in, ibola nang kadalhah ding ham? Kei kache le nang jong napute in lama kapui ding nahi. Hinlah napa hi ni sagi nga be kit hitin, chua chu ahung kile deh lou hile dalha ta hite, atin anu chu alhon in akilhamon lhon tai. Achapan jong, Henu, nache le kei jong neidalha hih ben, kapute in a chun cheng hitin, eini kivah jeng hite, ahin tin ahi. Anun jong, Henge boi, atin, Chonsing gam le go chule achapa aven, agenthei lai nikho agelpeh le alhi alung in, Boipu, napa hi khatvei hung genthei kit tei ding ahi, atin, jalkhun a anu chu alhon in jan khovah in imu thei louvin akap khovah lhon tan ahi. Jingkho hung vah vah in anu chu ahon in ahung jingthou kit lhon in, kinem le lungmong tah in bu akihon lhon in, apau chu ni sagi sunga ahung kit ding kinem tah in angah pan kit lhon tan ahi. Tolboi teni nucha kinepna bangin Tolboi pa chu ni sagi sungin ahung kile kit deh tapon ahi. Khosunga jukham in ama athah den in, juphol a nungah ho phei akikham in, noplam dalam helouvin aji acha umna jeng jong ahepha tapon ahi. Hitia Tolboi pa in lang hung kile lou phat chun, anu in jong, anu Kimphan jong achapa Tolboi koma, Boipu, igel lhon bang le ikinepna lhon bangin napa hung deh tapon. Hijongle lungset aum behseh in khatvei gakou patep mong mong in lang, chua ahung deh lou le ilo ding ham, isei banga idalhah ding hitante, atin ahi. Tolboi jong anun asei bangin apa kou dingin agache in, apa koma alhun lhun chun kap pumpum in apa koma chun, Hepa, tua vang nahung lou ahile kanu hi a in lam uva che mong mong ding ahitai, tin agasei. Apan ahin sen kit in, Tolboi la kahepon, Kimpha la kahepoi. Chuche nanu sakhimal chu asuh suh na kisuh tahen, tin achapa chu ahin lesol kit tan ahi. Tolboi jong anu koma lhilhong pumpum in agalhung in, anu amu phat in anu sen ana kinei jeng in, hakan akap in imacha seithei louvin aum tan ahi. Anu in jong Tolboi chu alhembeh in, athu chu adong tan ahile, Tolboi in jong apha thusei ho chu hoitah in ahin sei tan ahi. Chuphat in Kimphan jong, Kanao, ibai lo ding ham, napute in lama che ding ngaito tahite, tin apat he chu agalodoh in ahi. Pat he alahdoh a, alunggot bol ding ati phat in, khonunga ajipa umchan ding khankho ding agel le akap den kit tan ahi. Hichun achapan, Henu, kap hih in, hiche jukham ho din lungkham angaipoi, atin anu alhembeh tai. Tolboi teni nucha lungdei hatna chu imacha phatchomna um tapon ahi. Hichun Tolboi nun, Ven, Boipu, tunia hi napa idalhah ding ahitai. Hungin ponge, atin achapa chu akipuh in phat he chu heh pan ding agotai. Achapan jong anun pat he achoi chu ave in alung adong in, anu koma chun, Henu, ipi nabol got ham, che jeng hite, tin asei. Anu in jong napa ga kou vinge, chuteng le iche pai ding ahitai atin, pat he chu ahe in, Chonsing kho le veng, nei le gou jouse mang tahen atile, apet tah chun, akho aveng chule, a in chu jatpi chule, anei agou gancha jouse jong chu abeilha soh tan ahi. Alangkhat a Chonsing jong akho le veng ahung man phat chun, phul ahelouvin ahung khangdoh tan ahi. Nungah phei kikhap ma kingaito pa chun thingbung khat ana kikhop kit in, katei ahitapoi tin a in lam chu ahin thi del tai. Hitia a in lam ahin del le, Tolboi le anu chun van lama pat he chu ahe lhon in akikhoto lhon tan, a in neipi Chaogin bou chu aja tan ahi. Chonsing jong aji le achaten adalhah ahitai ti akihet phat chun, akap in akisih behseh in, hakan akap in, a-op achum in, apenpen a ajinu akoukou vang chun, Kimpha in ajahpeh tapon ahi. Alangkhat a Tolboi teni nucha vang chu, tohlouna mun, nopsahna mun, apute in chu agalhung lhon in, Chonsing umna lam himhim ahepha lhon tapon ahi. Hiche nia kipat chun Chonsing jong genthei tah in aphohbuh noi mama chun acheng kit tan, akhosa kit tan ahi. Chonsing jong Tuinah te koma chun agache in, iti agakaka vang chun aphachom tapon ahi. Ajo jo nan Tuinah te chun thingbong khat ahin peuvin, hiche toh hin ana kicheng tan atipeh uve. Chuin Chonsing in jong thingbong chu a in lama chun ahin kichoi in, jan in thingbong chu agepeh tan ahile, hiche thingbong chu tehsepi ahung kisoh in ahi. Hitichun tehsepi te chun akicheng in, genthei tah in hinkho amang in, ajo jo nan Chonsing jong athi tan ahi. Hichan a chun athusim jong akichai tan, lal ngailou lan anai kiti chu hiche thusim a kona jong hoitah a kimudoh ahi. Oh, hello, abonchan nahin ngai chun kipa thu kahin seiyin, aban video a kimu kit kah diuvin abonchauvin nadamsel jing tauvin.